Barjawa tongnai hapani mantri bolong bedikni barjawa tongnai mantri tei sebok rok akaja khana salbrum no mungya kami amsayo mayung chopro jamani koktma no khanawi phia kubuno tei sana kalayo mungya kami amsayo haina hai mayung kuthung akarmani mujagi tongkha no khok seba jamani akarjagi tongkha Thana salkisa sega khoroksa chakraje khilangti debrma langma arikha mayung kuthung bai chopro jagai baksaba no khu guri engi oroi pore engi ma tongkha hairo engi tongwi bo tangai mungya kami amsayo mayung rugnani samungo yapri karak sekjagya haponi bkhaktai sumulu korongni Thangnai horo haina hai chopro jao kha mayung kuthung bai mungya kami forest range office bai khobjak Ramkishnapur ADC ble diari kamini Sujendro debrmani nukhungo Bini khukti khnaka thangnai horni damni shiktamani jorawo mayung kuthung bini nokhlawo phai kafekya tei maiton nok khotol subai posta thani maitlangi thangi chakha hopung aino nokhuk arini thali kokia tai chamung patharak chawi deari klang thangbakya hani khnai ma khabini khukte horono mayung kuthung runai bolong pedingni sebok eba forest staff rongno phun khlaigya phia phun romjakliya hani bai kirilai hopung ma alema kok shawi khnarka asik simia kisani tashada ungno imang nugui mai aji mani thalik ling snamani bebak sabai klangjak bakya asik derang mani hapone thani chubachuni yak phehaljak tei kisa phai na chunchadi nei hapone thani woko ksarkha ang duita katutuyo no abo seisengka hangkanyo ang basaka hangkanyo nokhlawo se mayung nugui ririkha hangkai at kaisa nokla mayung nugui rikha hangkai serai rok no sosaka hangka ang biang thanan hangkanyo ani nokni borokha hingka ko tathani doga berafiton siri hangkai kisa bilima yang thaka hangkai ang sarapja tongkha olokai ayang taisa phayoi waisebanyo o ganti nok ani kisa mai tongmani a waisebanyo ganti nok je gurum je sobai kya sirki bai ka ganti nok eksalia khayoi ang mai dai ton jamani eksalia bujak no mai bisi hangkai mai ani tabo khari thangka hangkanyo ang ayango tai kaisa para thangka siri khoklai thanglai kya hangkai thangai ayangni borok rojoton phaibai kya phaiya konoi mai tlang thangka mai bosta thaini tlangkha hangkai kisa ani parani kisa hasal ya gana no haipono kisa aro segun bagan tongo aro tlangi chai khata hangkai ailang kharo no gani thalik rok jotono abo nosto subai kya hangkai kani bisi tonin thani ani thalik iko oro atui tin kani rok kabono thalik hingga anga thalik no miano sai tongmani se hingga o saimani jaga rok jotono seskai chai kalang thamai keta bolongni mayung kuthung phai nen kami khabaro ani kami khai mungya kami ingko diari para jago diari para mungya kami ta nen bung khai ani bung khai Susen Kumar Deborma yang bung ani babuni bung khai bo thikya bin bung khai Brojo Kumar Deborma kebo mayung rugna yakaba forest staff hoba kya nen no forest staff rok phaiya abo ingko borok no sahoka hangkai borok phailiya ta borok phun rok receive khailia duita ni kisa laika aprukai emne norok phun kha khai kya phun khaikya iko aro forest tongnai kaisa Sonjit ni bumung tongo bono saka biko phun si receive khaya bli hini bo sao hangkai angba iko asikanyo ailai khata dom nang tabuk nen thali khoi khodi mane nang abani sarkar ni bokhe ka forest department banamo sangate ang forest department ni sarkar ni pokhe no ang manamu sungo hangkai jotono ang sanamu sungo je musuk khoti khai tongmani jotono nainani ingthun ang asu kosto khai kri tutui khaimani abo jotono nainani ingthun forest department ang koina musungo je ani oro phaioi busuk khoti ingkha ang tatala saka sojoda saka jotono no sungui ani oro nainani ingthun ang abono tabuk iko ani nok rok bo hamya ingthangka mai rok bo tabuk tai buda phai sano abono bang kirimani tabuk sana bo musungya o kosto khai khaimani abo tabuk khai bo maya tabuk ang din mujuri borok tam khai cholnani abono ani bisi wanama Thana salkisa sekang bolong mayung kuthung ba chopro jogi khilangti debrma thikya bolong bedingni samungno naikolani bagi mantri chongjak tongo tabusuk jora bolongni mayung kuthung ba chopro jogi thinai thilai tongkha nok hu gri masaya maningya mathuya khalai bilai ngai tongo bolong bendini mantri no thangai nasunma bonugya mantri ni bakhakte thaisa puno kok tangi perma khanaya sumunglo korongni